Аса вахана. Хи чу вахана. Лайнал вахана. Дела вазора, Дела воккхалора. Мо-мо. Цхьа кхо-диъ шо хьалха чохь висина, цхьа а вуьйш вацара хьуна. ХӀинца чохь виса. ТӀаккха хьала ца воккху. Шайн любой чуьра хир дуй хууш, просто хьайн нормально дӀалела а дац. ХӀа? Лаьтта вахана. Цхьанне де бала ба, лаьтта вахана. ТӀех лелаш машинаш ю. Ну, юккъехь висина ву хир йо. А? Хьажахьана, вахана. Иштта хир ду-кх шу. И дона ас боху. Миччахьа хьой баларна еара галвер вуй хууш хьай до. Хьай хӀу галдер дуй хууш хьай. Кхуно бертах лелар вон чӀуьг ваккхар ю ахьа. Кхидерг хир дона. Нах тарлуш, нахана везаш, нах безаш хуьлу йо, нормально вон. Ца хуьлу йо, иштта висар вон, хир йо. А, лазайн.